Lamsago haini hai ang tabok haini hai norok bai malai na bagai paipika raya kami wo sini takhuk rung sering tongnai class 8 o rung sering tongnai student thangnai talni 29 tarigo 29 tarigo je gotanang mani a serai sin takhuk elmon molsom bo bujak mani aboni chatra rok bai je bujak mani abono tebino tamni bai bujaka baiki bujaka aborno naina bagaina angorok sokhaijak bini nogo elmon molsom nogo जों बनि खुक्ति खानाय रायनो बनि गार्जियन नक तामाशा ते एलमल मलसम तामाशा ओ कौन चेरना बगैना आं सकफाइजाक लाइभ मा टिभि नायतोंदि आं तंग दिके मलसम फायदि तैबो बिसिं हाबलायनाय नाले गारना अमदे एलमल मलसम ना एलमल मलसम नोंखे ताम गलायबनि बनि काका आपन बनि काका अच्छा सिनि को एलमल बाइक से पहिला जों क सालाय गारन दो Elmon, ini mung de Elmon. Elmon Molsom. Nang bo kelas apa kamu? Kelas itu. Kelas 8. Bo sekolah? Rayabari High School. Rayabari High Secondary School. Acan nang kya tam ni bagai bujak mani. Kisah saya kenal le. Tam ni bagai bujak kan ini satu orang baik, ini tolok baik. Barang kya anak biri pairo. Biri. Biri pairo, biri pairo horo. Tam biri. Flag dana biri te. Flag baik biri. Nono pai mane pai dihanein dogano dagi botam thang ting sawta nono gendeng pai kha besu rang rohor borong ke 20 taka ro 20 taka 20 taka mohon bir pai dihanein nono dongan di rohoka gendeng pai kha nang pamni ya gola tamang kha aprong ke bere masa komplain roha ang prik pro school di komplain roe jerong ke master sing lana ke borong ibu masalah Mungkin master semua singke master na saya borok nih buma, mungkin saya borok mungkin jerong ke ani login na saya elmon na sadi na elmon na betar na hi saya borok, mungkin tinta di kota lah ha, mungkin lama bujak lah borok, mungkin tema hai tong lah lasai. Thang ni mas ni 29 tariko biri paikha. Oke, tak ni mas ni 3 tariko nono buna hene nono warni rekha. Hai dia. Bujak mani 3 tarik tu bujak. 3 tariko. Ini 9 tarik, 3 tarik bujak na. Boro bujak khana khorok besi bujak khana no. Khorok burai. Khorok burai. Khorok burai bunai rong ni mu de ma. Bu sadi. Salpa, Laxman, Dijen, Sumon. Title enggak? Boron title enggak? Jamatya. Jamatya mana? Khorok burai na. Man bu. Nang ke borak bai age ro kunu wale maro tong mane kai jang maro tong age bulane sekang ta Kere. Nang tamo sondeho tong ni jati ko to toino de jati ko to tewi nang sondeho na age to wale ja kere kunu phano nang o biri pai mani complain ma mani abono tewi nang bujan nang kisa ni sondeho mote kisa ni moto Biri ni bagai sondeho biri ni bagai pro complain jetu complain ma kam nang buja kata no kenang to borak bai bujan na bagai to nang biri paya haible biri pai ro pai di nono buya omai ro koksa Mahirok sabu sabuna nge tabok sik jora nini aroni headmaster rok ba aroni je staff nono nini teacher rok master rok nono na phega na pheya ko nge nini chatra rok ga bunai rok nono na phega khorok thanai pheya khorok tham nono bunai rok to nai phai guardian ro o guardian un nono bunai khorok tham khorok bure ni je guardian nono nai phaibo khorok sa pheya kho korsa phai ko bro phaiwai nono nai phaibo non tamasa non tamorok kop roitlang borok singo mang nengke singo bodena no buhi sabu ngke ang sabor ana buhi sabu tele sale o nini bujak mani o dino 29 on de bujang kamong 3 tarik bujak na 3 tarik bujak mani pore nang bo sa khamono nai jakha bo sa khamno hospital o bo sa nai jakha hospital ke gan killa ba kilau simin tu te borthang Udaipur simin te borthang na ka te thangle nang to borok bai bujagai si
nini sak nai jago o sak nai jagmani khoti boron nung je khoting ka nin dehor khoting ka abole sabo chalok o bujang nai rok ni guardian chalok na nini noni guardian of chalok bunai rok ni garin rok bu chalok chalok brok bo besok coba kana masang ke 1300 masang ke 500 masang ke 600 tabo nini sorit bahing ka tabu jara nini sorit bahing ka ham ka ro yang di haya ko kunju kunju thabara jana la latere jara lathiro ja latere yakung bai yakung broni yakung tam thubja yakung mane bujita ta nai no central mai rok de bujta rok de sente te bro bujang nangka oro ba bujago ya ngke yakung di bujago belai serius kana puila kila sagam no nai jang mane abono aro koidin tongkha kilawo ekdin tong ekdin tong oh ekdin pan tong ya mane nang serius ni bagai nono nariglia ta borti haible nono admission nariglia nang belai nini sorit belai serius ingman bagai nono te fainia wo refer hokha haible ge te fainia ko koidin tong khana 4 din 4 din tong mani nini besok rang khoros thang nini man moi to tong besok anu man nini khoros besok thang kana Malaysia nin garin sama sini tiase nang tamni bagai nini sorita hamia seni sin nang no phain nangka tamni bagai nang phain nangka kila ko tefania sagam lo ni tamni bagai nang no ma ke kalai nangka bisnawo rang bukari bahai phaila rang green bagai najang dia aroni doctor le no kuno amaro de sa mane ono hospital logo ba jibi mo amaro go de thangdi hini no amaro koksa thangdi sa Tei u biri payen pro u beri kenai kelas 6 ni bai kelas 7 ni beri kenai nuklah aike master sapai master no komplain rolah elmon mol sam hai tei biri flag bai lah hai nei sajak aike headmaster bai uday manik jamatia bono headmaster no bong bono elmon no ring howoi boni pokedo check khailang ke pokedo majakha Mazaman ya gulo kono bona budubu. Mazaman ya gulo kono bule buya. Haifana seba u biri nole pairo. Hanai neng sak nunga ni de ba ni logesong de pairo. Hanai haike bumung sing laha. Haike bongke no elmon mol somke no sairo laha. Phona hanai sarjona no bumung sairo laha. Tabuk sik jora aron je naikol phang nai ko headmaster aron je satro nai headmaster sia deba bole tamni bagi nai ya nai phaya ochini elmon mol somni tamni bagi nai phaya borong kena bono ang sanin muchung je hetu nai phayang ke to bo mane bu dehnai bota ke ma heklai nai headmaster nai phayman staff boroni staff teacher phan tong bole borok nai kani kok tong bole jetu boroni student aron boroni school je ring sernai borok cheble bo kubuni school ni borok ya bole rayo high secondary school ni satro koroksa nge proto nai phen nang nai abro nang tam sana muchung satro mane teacher ni bagai bono ang sanin muchung je hetu boroni school ni satro gotna ang laha hai logerok bai bujak laha bono no ang sanin muchung boni master no hospital klai probo nai phaidi hnai sajak ang ba sajak tei nero hospital phaime angke nogo pha nai phaidi hnai bo ang sajak angke IS officer rok bo borok no sajak ta headmaster ro tei staff rok no nero jehetu nero ni satro accident laha ba boi bujak laha nero ni satro bai satro no haike nero porikha rok pai akoi nero sarei somoi rok ba sonja rok ba thang nai di hospital lo borok bai malai di guardian rok bai elmon no thang nai di hnai sajak kintu tabok jra no nai phaya kho nge ang sapika headmaster no ba angkol khaijak engke bobai bo malai phika master bai schoolo sudu bobai kaise boni staff rok bai malai kha engke jeng nogo phainai porikha ro akoi rok paikhe jeng nai phainai nogo pha nai phainai hisauta engke ano sawo sustong khade hnai ano singata engke susto to phun bai sini sawo nai phaya kho bunai rong ni bagai le bok tam kok tam si sanai bo bunai rong ni bagai le borok je khoti poron sawo je khoti poron nangmani doctor chikitsa nangmani engkena borok no maronai borok ro engke jeng borok ni mangai FIR khainai hi sauta thanabo engke ang saka je nerok jehetu neroni satro neroni chrai neroni busasi klayo ang saja engke nerok phaidi je khapano phaidi engke nerok
judi sipai yang ke jeng bu sajak yang nai nerok jakepano pai ni nang nai hi sajak ta tabok to bini sak hamia khongke boni kunju si operation makanya kan kunju kanalia pu ayang mutup ke mane ayang kaisa kaseng len sabo yang cimi kaisa baisa di cimi sih kaseng sibo ayang mutup ke kanaya kaisa sing siung ke tak bini kunju si operation kainang neka tabu to no kalai tongka rangkrin bagai haini sabo bo rangkrin bagai na jang malia tabok ang school thangai bo ang bagai tangsnai ang bujagis tongke tak tangkang ke tebe bujag no nai kirjagi tong ge bini kunju si hamiang ke baige bo kelas thangai bo baige tisarok discuss khaimani phurungmani alosona khaimarok baige khananai kunjuna to boni kam khaina nangai operation khainan bagai haible ge nang tak to naijang mali rang puja gre ni sabo ge boni bagai nang tamo lukorona tamo sanamu jong suba chune bagai kuno sana de tong ang sini lukurong no sanani muchungo je jeng tu bigra borok ang boni apon kaka bo mungsa krei ekdom bigra kintu jeng rang poisa obab ni bangai no orthaniti durbol ni bagai no jeng doctor rok no bosa kha jeng ekdom bigra nai engke bono boni khungju bai sa kintu hospital tongprole asuk obong ya do ge oro phai pore si boni khungju bai sa amana thong hayeng mane khna hoyata engke bono no ang lukuno sanani muchungo je jengno subasu de khaimano hanai ang usubasu no ang sanata joto luku borok no haike ang guardian hisabe no ang saka engke boni bufabo theimani degya kho prai tini bai 24-25 din running kha hospital te paina hospital no thaiyo engke bono no ang belai no khasuju ungjago haine bana ang luku buskango ang media buskango joto no ang koyani musugo jengno subasu khaigra de nai ang koi jagata bon family wo khorobisik borok tong family wo angkena boni ama boni bahanok kunai tongo engke bo 4 jona engke ang betongo engke ane ama betongo tei rok tongphano oro tong ya paro tong ya alkawo tongo bon baba ke boni baba angke theila 15 tariko thaiyo te paina hospital acha khorobisik rang ajini tong bronok ni oroni rang bo aje nai rang income khaini ta rang income khaina khana rang rojar khaina khana boni ama kaisa na boni ama bo operation khaijak mane asuk samu humorok tangmaya samungkrak tangmaya samhilik tangmaya aini bangno jeng durbol ngo angbo asuk samungrok tangsalia nge jehetu ang ayang uyang bo thangani nango nge nokung onek durbol ang kabar khaimaya ungtongo bonono ang luko buskango ang sanani muchungo jengno joto bororok subachu khaimake bele na ang hambai maronai tei ang ngkeno bigrani bangno khasuju ungjak phano doctor phuno romani muchuk phano ang khlaimaya haine ban luko buskango ang sano joto no ang sano haikeno ang media buskango bo ke joto takuk bukuk busano ang sano ma boni khungju no doctor phunuwani boni sak ai ông mình sẽ thấy là con cái Google về nó nó thật rồi